Hello, my great and wonderful people. We welcome you all once again to our today's episode of this program. And today we get some videos wey be say we wan quickly pass across to una. Still concerning the things wey be say e dey happen for this nation, Nigeria. You know, we no go ever keep silent to all these things wey be say we dey hear. No be only say we dey hear am, we dey see them as evidence. Even as majority of Nigerians don dey stand up to this responsibility as well, because I believe say na all of us responsibility, no be for one person. He wey e hear, make e tell the person wey e no hear. I believe say na only way wey e be say all of us will put our mind together to really make things work. Force these people to make things work. If they no want make e work for us, we fit decide wetin we want, because we have the power more than even the government. Na we wey e be the Nigerians, the youth, na we be the government. All right, why we bring this video come now no pass be say concerning one refinery wey e be say e dey for the northern side. According to this very video wey I wan leave una make una watch now, for over 3 years, this refinery no dey work. Hear wetin dey happen to the workers wey e dey there, how dem take dey promote them. Dem no dey go work o, dem dey pay their salary and dem dey promote them. Who dey responsible for this? Just watch this video and I will come back for the conclusion. You have the situation now, a refinery that has not functioned for 3 years is paying salaries of every staff. The refinery has not functioned for 3 years, but we have carried on with the salaries. Nobody can sack anybody. Why is that? People are getting promoted. And the refinery is not functioning. Because the unions will not let you. I told you, I mean, just a few days ago. Is it a case of blackmail on the part of the Yeah, so those are the real issues. A few days ago, the GMD of NNPC just threatened to lay off some contract staff in Kaduna refinery, which has not functioned for 3 years, as we all know. And the unions wrote to me, oh, that the head, that their members are to be sacked, and of course, they give you the threats. So these are the realities of the situation. I mean, we must understand that if things are done in the private sector way, things will be different. But we are public sector. We are still a public company. This is the government. So if you want to touch anybody, even a contract staff in a refinery that has not functioned for 3 years, you can fire. Yeah, but I mean, where would you really put the blame for those refineries not functioning? Because it looks like what the unions are doing is to protect the interest of the ordinary Nigerians. Where do you put? Yes, I agree. Where do you put the blame? The union, those members, were the ones who were managing the refinery. Yes, I know government is to blame. I'm not saying, I'm not absolving government completely, but they themselves cannot take themselves out of the blame game because they were the ones that were managing it. So it's, I mean, it's a two-way traffic. All of us are guilty. But if you want us to really function properly as a proper commercial venture, then you can't allow us to keep somebody who has not start, who's not been working. So would you subscribe to the idea of outrightly selling out of the refineries? Well, and maybe also well, I will not on this table begin to talk about that. Talk about those issues and provide solutions to those are larger issues. All right, that's All right, my great and wonderful people. I think all of us don watch this very video. You know, in a real sense, in a real sense, a company wey e be say e dey function before and e get staff wey e be say yes, e dey work for that company, and suddenly something happen wey e be say this company e no dey work. Truly, in a civilized and developed nation, they still dey pay the salary for the meantime. Maybe na for something to be okay. Yes, they base the workers on salary. Na very understandable. Like the Europeans, like the Americans, during this COVID-19, majority of the, as in the companies wey e be say dey shut down because of COVID, in the process, they still dey pay their worker salary. Yes, na the true word, because na their staff. Na the contract wey e be say they sign, na im be that one. Na the tax wey e be say they don already dey pay, na im be that one. But not for 3 years. Not because of say now, say that they work or they find solutions to make sure say they put this refinery in order. As we already know, say our government, they no dey work to make sure say they make the refinery for Nigeria function. Na the place wey e be say the government of Nigeria no fit build refinery, na Dangote, Aliko Dangote, single-handedly dey build mega refinery wey e be say they fit refine crude oil for the whole Africa. Day before yesterday, I think we make a publication how Dangote take grant an interview for all the equipment and all the refinery and everything wey e be say im dey do. Single man don take over the affairs of the nation. We no dey bother over that one. Na how the system take dey function. They put the treasury of the whole country, of the nation, for the hands of individual. Na wetin we dey try to bring out na im be this one. How you go take explain to your people say people wey dey never work for 3 years, no be only say you dey pay their salary, you dey promote them, you dey give them higher rank, promotion for company wey no dey function. You dey promote them. As you dey promote them, na so their salary dey go up. You dey tell us say you no dey know how money take dey waka for inside the nation. You dey borrow money take dey pay salary of worker wey e be say e no dey go work. How dumb this administration be? Eh? No be 1 year, no be 2 months, no be 3 months, no be 4 months, no be 1 year, no be 2 years. Complete more than 3 years now for Kaduna refinery wey everybody know. They no dey work to make sure say they solve the situation. You dey promote the worker. You hear this very man wey e be say that they interview, dey talk say if they even try to say they wan lay off some contract own, the one wey e be dey on contract, no be permanent staff, they will even bring a letter of threat to them. Even the group or their own set of group, their leader. How you go take say you wan lay off their own staff? I still know for inside this Nigeria, during the time of this COVID-19, a lot of bank lay off their staff, as well as a lot of companies, because work no dey much like that. If work dey, which is to say everybody go dey busy, be engaged in doing one thing or the other, which is to say you go generate more money or more finance to the company wey be say go fit take care of the responsibility of the people. No be say work no dey, you carry workers full everywhere. Where the money for dey come wey e be say you want to pay the workers? The money wey e be say the company no generate, na you want to pay the workers? You wan go borrow take dey pay the workers, to manage the workers, to maintain the equipment wey e be say e no dey function, e no dey generate any kobo. As you dey pay those staff now, na so you still dey carry money dey come, dey maintain the building wey e be say e dey there for more than 3 years now. And even all those equipment wey e dey there, wey e be say e no dey generate any money. And also, something wey e be say we hear this man, wey e be say that they interview am just now, say na the reason why they want make they put am for private, anything for private, so that I wish na private now, they fit lay off the staff. Nobody will ask the question. Na because of say e dey under government. You want because of say government no dey function. Government no dey function. Say you wan put everything for private. And the private wey be say they dey privatize something now, e no dey even dey function. E no dey give any benefit of goodness to the citizen. E no dey. Eh? Let us call a spade a spade. Make we talk something the way wey e supposed to be. Make this government stand up. Make the presidency stand up for their own responsibility and manage wetin e supposed to manage. Give order when e supposed to give order. E dey well understand by everybody say the reason why e be say they no fit lay off those staff, they no fit sack all those staff, they still dey promote them, na because of say they be northerners. They be northerners. Na the true word just be that one. Make we no try to beat am all around to say make we suggest. Na im. Na im. You no fit tell me now say refinery dey for the eastern side or the western side for over 3 years now, say you go continue to dey promote workers. E no fit dey possible. The only thing you fit imagine be say those staff, you fit still dey pay their salary, but it's not going to be like the regular salary. E no fit possible. Like the regular salary wey e be say, okay, maybe na 100,000 dem dey pay them every month. Say for 3 years, you go continue to dey pay them 100,000 naira, where you get about maybe 500 workers. Imagine the shortage wey e be say those company go dey render to the budget of the nation. Well, I give all glory to God say every majority of the people now don dey wake up, dem don dey speak out. A lot of them keep their mouth shut ever since. Now, dem don dey open their mouth now, dey speak out. Wetin be the pain wey e be say yes, dem themselves know say everybody dey go through for inside this very nation. And na also the same way wey e be say we dey beg the youth. The youth, make we stand up for our responsibility. Make we speak out. Make we express ourselves. Make we no keep our mouth shut upon our own depression, because nobody will help us. Na we. E dey na our responsibility to salvage this nation. Yes, nobody will help us do that thing. Na only us fit help ourselves. All right, I no wan make I prolong this video more than this. I will just leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. Abeg, make you help us share this message so that it will fit still reach every one of us all over the world. As you do so, God Almighty will bless you in Jesus' name. Amen. All right, I would like to draw the curtain of this program here now. I will see you again when I see you. Remember, we love you all. Bye bye.